Hallihallo und herzlich willkommen zurück bei eurem Schweizer auf dem Kanal Official Schweiz Let's Play. Wir dürfen eine weitere Runde Kingdom Hearts spielen. Wir befinden uns auf dem Landeflug von Twilight Town. Ja, ich habe schon überlegt, weiter in dem Universum ein bisschen gehen, umswitchen und ein bisschen Sachen kaputt machen und alles drum und dran. Aber nein, wir machen jetzt die Welt einmal, schauen mal da rein und nach dieser Welt würde ich mich dann gerne ein bisschen an unser Gummischiffli begeben, ein paar Einzelteile zusammensetzen, vielleicht neue Schiffli bäulen, was auch immer. Wenn man mal kurz nicht hinschaut, erscheint Meister Jensits Turm an einem anderen Ort wieder. Wer hätte gedacht, dass er so verspielt ist? Herztag mein Lehrer, Herztag mystischer Turm, Herztag einziger Schlüsselschwertmeister. Okay, ich habe eigentlich gemeint, es gibt mehr, mindestens einen mehr, und zwar uns. Gorge, we forgot to fill Master Yen Sid in on what happened. Should we go back? You mean about Maleficent and Xigbar? No, the others have already got enough on their plates as it is. Why go stressing them out? The three of us know how to handle a couple of old adversaries, right? Yeah, I guess. But doesn't that thing Pete said bother you? The black box? Come on, we're talking about Pete. That means it's probably no big deal. Oh, I don't know. Oh, cool! The trams are still here! Sora, it hasn't been that long. Feels like it. Maybe you're feeling what Roxas feels 'cause he misses home. Actually, I ran into Roxas in the Sleeping Worlds. It was like seeing into his heart for the first time. And he was in the data camp, too. It was a test to see if your data version was ready to face the hurt that you carry inside. Was I ready? I do know hurt. When I lost Riku and Kairi, and later when I lost the Keyblade, and you guys had to go on without me like that? Having no one to turn to was the worst kind of hurt. But that just shows how much you mean to me. Carrying around a little hurt can't be all that bad. Hurting is part of caring. He sounds like Dinosaur again. Of course. Any Sora's still Sora. So wait, if Roxas feels something, then we're in the right place. Roxas, I'm gonna find you. Huh? What is it? Nobodies! Coop-Kommandos. Mit Coop-Kommandos beschwört Sora magische Manifestationen seiner Freunde herbei, die ihm im Kampf zur Seite stehen. Du löst diese Kommandos aus, indem du im Kommandomenü Coop auswählst. Um ein Coop-Kommando auszulösen, benötigst du eine volle MP-Leiste, die beim Einsatz des Kommandos vollständig aufgebraucht wird. Im Gegenzug wird der Freund, den du heraufbeschwörst, die LP deiner Gruppe wieder auffüllen. Okay, tönt doch ganz faszinierend und zur kurzen Information, ich werde Text wirklich auch nur noch auf Hochdeutsch vorlesen, weil es ziemlich schwierig ist, das einfach auf Schweizerdeutsch vorlesen. Und die Stockerei nervt selbst mich, wenn ich meine Videos schaue. Naja, Coop Wundermiezenballon. Drücke Kreis, um die Höhe zu springen und dabei mit jedem Sprung Wundermiezen mehr und mehr mit Luft zu füllen. Drücke X, um auf einen Schlag die Luft abzulassen und davon angetrieben in den Gegner zu rasen. Okay, also das heisst, wir sollen direkt Coop probieren und wir kämpfen da gegen niemanden mehr. Wundermiezenball, dann drücken wir doch mal da drauf. Yeah! Yeah! Ich kann da nicht grad für immer bleiben. Jetzt kann man die ganze Zeit einfach Kreis drücken, wie's. Okay. So, mit X kann ich jetzt die ganze Luft ablassen. Hä? Ui! Wie das tönt, nein! Wie so ein richtiger, oh, nasser, feuchter. Bäh. Naja, egal. Jetzt leben. Flauschi! Also, das ist gerade etwas, das hat mir jetzt gerade wirklich ziemlich Freude bereitet. Okay. Naja, weiter mit den Niemanden. Das sind ganz neue Gegner, also nicht neu, sondern kennen wir auch schon aus den älteren Kingdom Hearts. Die, die es noch nicht kennen, alles im Kingdom Hearts 2 herauszufinden, was die Niemanden sind, wer die sind. Und wenn sonst jemand spezifisch Fragen drauf hat, schreibt es doch in die Kommentare und ich gebe euch liebend gern Antwort so gut wie möglich ich kann zurück. So, nimm das. Let's go. Oh, wir haben einen Goofy-Bomben parat. Den setzen wir ein. Boah, nice Shot. Nice Shot. Haben wir jetzt wirklich nicht schlecht eingesetzt. So. Was bist du? Okay. Noch ein einziger. Den machen wir doch auch mit links fertig. So. Und erledigt. Alles klar. What was that voice? I know I heard it. I didn't hear it. You sure it wasn't the wind? Or something else? I'm pretty sure. Where'd they come from? Get the ice cream later. What? Hold up! See? Voices! New ones? What? Hayner? Pence? Olette? What is that? Hey, Sora! Hello, goodbye! Oh. Go! We got this! Haben wir gerade volles Mana? Ich würde sagen, ich will gerade unbedingt. Ah, falscher Knopf, falscher Knopf. Nochmal den Wundermitzenball eigentlich probieren. Ich finde den ziemlich cute. Und effektiv. Let's go. So, ich weiss nicht, ob das jetzt wirklich. Ui, hat der viel Leben. Der hat jetzt wirklich gerade mega viel Leben. Okidok. Wo ist er jetzt? So, versuchen wir lieber mal gerade die ganze Luft ablassen. Und furzen wir ihn einfach einmal zu. Das ist. Hey, ich fliege einfach durch die Gegner. Das ist mega schlimm. Ich weiss jetzt nicht, ob der Coop uns wirklich so viel gebracht hat, aber ich habe ihn einfach nochmal müssen unbedingt sehen. Weil ich habe im anderen Spiel, das ich das gespielt habe, nicht wirklich viel Scope benutzt. Keine Ahnung, ich bin nicht dazu gekommen. Habe mich mehr darauf fixiert, mit meinem Schweizer Taschenmesser ihnen auf die Sache gehen, anstatt mit Coop und Magie und. Keine Ahnung, beim ersten Mal ist es auch eher schnell so ein schnell, schnell Durchspielen gewesen. Hat mir mehr Freude bereitet. Weil ich unbedingt dann wollte wissen, wie die Geschichte weitergeht von Kingdom Hearts. Naja, das nennt man eine Suchti, oder? So, wo haben wir den Donut versteckt? Müssen wir nur. Ja, wo. Es bringt mir nichts gerade da. Ich habe einfach keinen Platz mehr zum Kämpfen gegen die. So. Oh, Trio-Wächter kennen wir. Was bringt uns gerade nichts, weil der ist wirklich. Also, das ist komisch zum Kämpfen gegen den. Ich weiss ja gerade jetzt nicht, was der da. Komm, einfach einmal rein. Hä? Ich komme wirklich auch nicht so genau draus. Ich glaube, jetzt hat er selber einen Hänger gehabt. Oh Mann, oh Mann. Oh, und jetzt plötzlich kommst du wieder. Du bist so fiese. Ui, ui, wie sollen wir denn noch schaffen mit so viel Leben? Es dauert ja ewig. Oh Mann. So, oh Jesus, Maria. Ja, ich will sagen, einfach drauf. Wir schlagen einfach drauf. Täubungsschlag haben wir können gut zusetzen mal. Ja, das sieht schon mal ein bisschen besser aus, wie wir es jetzt gerade momentan machen. Alte Methode, einfach durchgehend X drücken und draufschlagen. Sieht bei dem am besten aus. So, ein bisschen ausweichen da. Oh, zweite Form direkt aktivieren. Sind wir ein bisschen schneller unterwegs als so. Oh, das hättest du jetzt nicht erwartet, hä? Nein, aber das Wasser hilft noch ziemlich. Ich habe jetzt etwa die eingesetzt, um einfach mal ein paar Sachen abwehren. Ist eigentlich noch ziemlich nützlich. Ui, ui. Wo bin ich? Ich sehe gerade einfach gar nichts mehr. Ah, da. Alles klar. Aha, wir hätten... Okay. Wir haben Vita bekommen und MP-Blockade. Vita ist, dass wir uns endlich selber heilen können. Oh mein Gott. Genius. Jetzt hauen wir einfach ab. Ja gut, okay, der Kampf wird sowieso ewig gegangen. Ewigkeiten. Darum können wir gerade froh sein. Nice fighting. Thanks, Sora. Hayner, Pence, Olette, it's been ages. What? It hasn't been that long. You see? Donald, Goofy, how are ya? We're good. Howdy there, Olette. So does this mean that weird stuff's going down again? You kidding, Pence? When have we ever seen a tornado of shadowy blobs before? It's not weird. This is unprecedented. I guess it is. The creatures from the last time were bright white. These things must be new. Man, I can't wait to get to sleuthin'. We're already done with the school project, silly. Whatever's going on, you wouldn't be here unless you had a good reason. Which is? Well, actually, we're looking for Roxas. Roxas? That's funny. I don't know any Roxas, but the name sounds familiar. Maybe we bumped into him somewhere. That's one way to put it. Actually, he might have been friends with another version of you. Hmm? This photograph. Yeah, we've got the same one. Oh yeah, the other Twilight Town. It's like one of those spot the differences puzzles, except really easy. I guess in that town, we're friends with this Roxas person. Sora, let us help you track Roxas down. Really? Sure, he seems like a pretty cool guy. Yeah, he is. Great, then let's all go ask around town. If alternate us knew Roxas, then maybe alternate other folks did too. Sora, you three should go to the place in the photo. It's the old mansion. The three of us will cover places in town. Thanks. Oh yeah, I got this phone thingy that takes pictures. Want to snap a photo while we're all here? Sure. That's a great idea. Hmm? Wait, who's taking it? Oh. Why do I have to do it? Hey, tough luck. You drew the short straw. It's okay. I'm sitting out of the photo with you, Donald. Can you take the photograph? Everybody smile! Wow, that came out great. Oh, a lucky emblem. Lucky emblem? Oh, yeah, they are huge right now. Supposedly, these things are hidden all over town. And if you get a picture of them, they'll bring you good luck. Cool! Wait, look, guys! Is that? Yeah, you're right. I see it too. Is it the kid? I knew it! Good luck, because they're not all this easy to find. Okay, we better start asking around. You start by checking out the old mansion. We'll catch up. Got it. Fotografie! Drücke, ich wüsste, wenn ich das betiteln müsste, um deine Gummiphone-Kamera hervorzuholen. Die Fotos werden in einem Fotoalbum gespeichert, zu dem du gelangst, indem du das Hauptmenü öffnest und Gummiphone-Fotoalbum auswählst. Du kannst bis zu 200 Fotos speichern. Wähle Spielhilfe im Hauptmenü aus, wenn du mehr über die Kamerasteuerung erfahren möchtest. Okay, alles klar. In einer Speicherdatei können zwischen 20 bis 200 Fotos gespeichert werden, abhängig davon, wie viele Fotos in anderen Speicherdaten gespeichert sind. Möchtest du mehr Fotos speichern, kannst du die Fotos aus dem Album andere Speicherstände löschen, um Platz zu schaffen. Okay, Glücksemblem. Das Gummiphone registriert automatisch alle Glücksembleme und andere beachtenswerte Objekte, die sich gerade im Bild befinden, und setze dich mittels einer entsprechenden Anzeige darüber in Kenntnis. Die Anzeige färbt sich gelb, wenn du die Kamera in die richtige Richtung ausrichtest und auf die korrekte Entfernung einstellst. Sind Richtung oder Entfernung falsch gewählt, ist die Anzeige rot. Zusätzlich erscheint unten rechts ein Symbol, das dir verrät, was das Gummiphone gerade registriert. Alles klar! Ich glaube, also das wäre gerade mal Kamera, dann könnten wir ein paar Fotos schiessen oder machen. Ja. Oh, falscher Knopf. Schon wieder falscher Knopf. Nein, okay. In dem Fall tun wir mal gerade noch ein Kistchen aufmachen. Habe das jetzt auch noch ziemlich gemein gefunden vom Donald, dass er jetzt den Goofy das machen lassen hat, obwohl er nur hat wollen warten auf ihn. Aber cool, dass wir endlich unsere Symbole können einsammeln können, denen wir jetzt auch schon ein paar Mal begegnet sind auf dem Weg. Richtig, also im Olymp, da, auf dem Weg da schon begegnet sind. So, jetzt habe ich es, glaube ich, richtig angebracht. He? Okidok, also wir sollen uns umschauen ein bisschen und schauen, dass wir können ins Herrenhaus, den Weg finden ins Herrenhaus. Aber ich würde sagen, wir schauen uns doch ganz ein bisschen um. Und vielleicht finden wir ja noch die eine oder andere Sache, die uns nützlich sein oder helfen. Und okay. Ich sehe, okay, das ist doch ein Symbol, oder? Also warte, jetzt probieren wir doch das gerade mal schnell aus, da mit der Kamera. Oh. Okay, wir bewegen uns auch, während wir so noch. Willst du versuchen zu winken? Komm, wink doch uns mal zu. Hallo. Sie will nicht, sie mag nicht, sie will nicht. Du hast dein erstes Glücksemblem fotografiert, FP Plus erhalten. Okay, alles klar. Sie hat jetzt einfach keine Lust, eine Pause zu machen für uns, aber unser erstes Emblem haben wir doch schon eingesammelt. Nicht schlecht, würde ich sagen. Ich glaube, pro Welt gibt es immer so um die 9 bis 10 Emblems. Also wenn ihr irgendwo ein Emblem seht, das ich übersehe, dann schreibt es mir doch in die Kommentare, damit ich mir das auch noch schnell einsammeln mit euch zusammen. Und mir so viel wie möglich davon sammelt, die uns auch später hilflich sind für ein paar Secrets, von denen ich euch aber jetzt noch nichts erzähle, die werden uns im Verlauf im Spiel schon noch offenbart, oder? So. Ich bin jetzt halt immer noch ein bisschen verwirrt am Umschauen, ob ich sonst noch irgendetwas Spezielles finde und allgemein, wo wir eigentlich sollten durchgehen. Aber das sieht eigentlich alles, das haben wir jetzt alles mal gesehen. Da hinten haben wir, glaube ich, sogar noch ein Kino. Ja, genau, da ist unser Kino. Wenn wir mal schon ein bisschen zuschauen. Giantland. Okay. Ich muss das jetzt ganz kurz für einen Moment schauen, weil ich da etwas weiss. Ich zeige euch das jetzt gerade. Ich weiss jetzt aber nicht genau, wie lang der kleine Kurzfilm geht. Sind wir das oder? Okay, das sind ja wir. Das sind wir als kleine Strichmännchen im Kampf gegen einen riesen Dings. Und der Mickey Mouse kommt dort dann auch noch zur Unterstützung. Okay. Oh. Warte, bis wir da weiterkommen. Haben wir nochmal einen Mithril-Splitter gefunden? Gibt es da sonst eigentlich auch gerade noch? Warte, jetzt muss ich gerade... Jetzt sollte es gerade kommen. Das ist so ein ganz kleines... Wo jetzt? Muss man es... Boom. Genau, das ist ein verstecktes Symbol. Das habe ich schon beim letzten Mal Ewigkeiten dürfen suchen. Und durch das, dass ich es noch weiss, habe ich gedacht, dann sammeln wir doch das auch gerade ein. Zum das nächste Symbol dürfen einsacken und dann doch noch ein bisschen ein lustiges Video schauen. Warum nicht? So. Haben jetzt gerade gute Sachen eingesammelt. Jetzt schauen wir weiter, wie wir zu dem Herrenhaus kommen. Aber der einzige Weg, was mir jetzt gerade momentan auf der Karte anzeigt, ist eigentlich da vorne so durch mal zu gehen. Hä? Probieren wir doch das gerade mal aus. Da unten gibt es nichts, was mich jetzt noch würde speziell interessieren. So noch. Dann hat sie einfach ihre Flaschen da gestellt. Hei, hei, hei. Das nenne ich. Nein. So. Dann wir mal den Abfall und die Kiste noch kaputt machen. Hoffnung, dass wir noch Material findet. Und ja. Findet uns jetzt in einem Kanal. Greifen uns jetzt wieder herzlos, ja. Also, wie ihr jetzt gerade vorher mitbekommen, es gibt eigentlich zwei Sorten von Gegnern, die wir momentan haben. Herzlose und Niemande. Also für jede Sorte gibt es dann nochmal 100 verschiedene, aber das sind so die zwei Hauptgegner, also Bezeichnungen für die Gegner. So die helleren Weißen sind wirklich Niemande und die dunkleren sind die Herzlosen. Und wenn ihr genaues erfahren wollt, fragt doch einfach nach. Und schreibt es mir doch in den Kommentaren, dann kann ich euch sonst auch in einem anderen Video noch mehr Auskunft geben, wenn euch das interessieren würde. Aber wir haben wieder ein paar Lölis zum Verklopfen. Ui, ist das schnell gegangen? Hätte jetzt da schon ein bisschen mehr Widerstand erwartet. Hei, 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 hei. Oh, finden wir da noch irgendetwas? Ein paar Thaler. Wir müssen dann nachher noch mal in den Shop eigentlich schauen, ob wir noch ein paar neue Sachen finden. Fokustrank. Und besonders, ob wir noch vielleicht etwas einkaufen können für mich, den Donald oder den Goofy, um ein bisschen stärker werden. So, Waldstück. Wir befinden uns im Waldstück. Hey, I think that's a lucky Das wie ein emblem. Glücksemblem aus. Alles klar, das heisst, irgendwo da in der Nähe muss sich ein Glücksemblem aufhalten. Da haben wir es ja schon gefunden. Alles klar. Hey, ich kann es mit runterfallen ab und zu. Jetzt können wir da noch die Seite wechseln. Haben wir gerade noch eine Pause haben wir alle nicht mitgenommen, halt, glaub's, hä? Dann haben wir. Cheese! Ah Mann, falscher Knopf. Alles klar, nochmal auf ein neues. Yeah! Wunderbar, du hast drei Glücksembleme. Du hast drei Glücksemblem fotografiert. Mega Potion erhalten. Alles klar. So, jetzt haben wir schon drei gefunden in dieser Welt. Das ist schon ziemlich gut. Dann würde ich sagen, wir versuchen da einfach mal weiter zu läufeln. Und gehen doch in das nächste Szenario. Und schauen, was uns erwartet. Huh? What's that? Oh. Heartless! What do you think they're up to? Look! On that branch! The Heartless have him surrounded! Oh no! Watch out! Yeah! Ja, besiege alle Herzlosen, um unseren kleinen Freund zu retten. Ich weiss gerade seinen Namen nicht mehr, aber ich weiss, dass er von einem anderen bestimmten Film ist, Ratatouille. Auch wirklich eigentlich ein ziemlich lustiger und angenehmer animierter Film. Gut, ich schaue hauptsächlich nur animierte Sachen über Anime und alles drum und dran. So. Gut, ich habe eh mal vor, dann noch fange ein bisschen Livestreamen, aber das kommt alles im Verlauf von der Zeit. Und dann werde ich mal noch ein bisschen auf League of Legends gehen. Es fällt mir eigentlich gerade nebenbei ein. So. So, wir haben eigentlich Glück, dass sich alle recht gut am Boden befinden. Normalerweise hüpfen die da ein bisschen mehr in der Welt rumeinander, was noch ziemlich mühsam kann sein. Und tschüss. Wow. Ja, der ist gerade gröber gewesen. Wir haben Spritzfahrt. Die haben wir auch noch nicht dürfen erleben. Eines der geileren Attraktionen auch wieder. Gut, ich finde eigentlich alle Attraktionen auf ihre eigene Art und Weise ziemlich lustig und spannend. Aber das ist einfach Spaß pur, wie gerne ich jetzt mit in dem Bötli würde sitzen. Ui. So, hat's noch einen Führer dort hinten gesehen, noch einen Führigen. Teamangriffszeit für Donald. Wir haben den Kampf überstanden. Ja gut, das ist jetzt auch nicht wirklich die Herausforderung gewesen. Well, take care. Whoa! What is? Whoa! Looky! That little feller's parked on your head. Huh? Would you cut that? Whoa! Huh? Sora, you've been hijacked. Maybe he wants you to pick up the fruit for him. Okay, that's fine, but I can do it by myself. I just need to collect the fruit. Right then. So, what are you going to do with all this anyway? Huh? Oh. Well, okay. You be careful going home. Bye-bye. See you around. Also ich glaub, wir haben jetzt alle verstanden, dass er mit den Sachen, die kochen oder so schwierig ist, das eigentlich jetzt nicht schwer verstehen gewesen. Aber wir versuchen direkt weiter Richtung der Kleine wirkte echt glücklich. Also der Kleine wirkte echt glücklich. So, kleine nächste Horde. Mit einem Kistli dazu. Wow, was machst du schon wieder? Also wir wissen, die Grossen sind, also die da, die nerven mich wirklich schon fast am meisten mit das meine Hassgegner, weil ich jedes Mal vergesse, dass man sie von vorne nicht angreifen kann und sie viel mehr neue Fähigkeiten dazu bekommen, im Gegensatz zu früher. So, ich würde sagen, wir versuchen jetzt lieber mit Spritzfahrt nochmal. Die war ziemlich effektiv gewesen vorher. Und dann fahren wir da durch den Wald. Hängen geblieben, hängen geblieben. So. Suchen wir alle Herzlosen sicher einmal zu verwischen, um auf der Rückfahrt nochmal können einen guten Schaden zu machen. Voilà. So, da haben wir... Wo muss er jetzt? Ah, den kann ich jetzt gerade nicht anvisieren, oder? Natürlich kann ich den anvisieren. Wir bleiben jetzt einfach mal... Ah, jetzt hat er mich wirklich... Oh mein Gott. So etwas habe ich noch nie gesehen. Da hat er mich jetzt wirklich... Okay. Und dann halt auf die altmodische Art. Ich muss dich vom Baum oben runterholen. Hey, irgendwie klappt... Ich wollte dich jetzt... So niederstrecken! Nach dem 1000. Versuch. Oh, und jetzt nur noch die. So, wir haben gar noch nicht Heal ausgerüstet, fällt mir nachher ein. Magie, Vita und Sora. Jetzt können wir uns selber heilen. Perfekt. Aber es braucht halt, wie ihr gerade gesehen habt, das komplette MP auf. Das heisst, eigentlich ist immer wichtig, ein bisschen MP aufzubrauchen und eher gegen den Schluss versuchen, dann Teilung einsetzen. Aber ja, wäre ja auch cool, wenn wir noch ein paar mehr Magie-Sachen dazu bekommen. Besonders Blitz. Blitz freue ich mich am meisten. Aber zuerst dem Sack da noch. Weg ist er. Alles sind jetzt gerade alle gewesen. Da taucht gerade noch einer auf. Und ich mache jetzt auch noch grad. Perfekt. Schnell, kurz und gnadenlos. Jetzt schauen wir doch noch schnell im Wald um, ob wir noch ein paar Sachen zusammenfinden. Pfifferling. Oh! Tada! Nochmal ein wunderschönes Foto mit unserem Sora und einem Mickey Mouse Hintergrund. Haben wir nochmal ein Emblem mehr? Ich glaube, das ist jetzt schon das vierte, das wir in dieser Welt gefunden haben. Ja. Gute Glücksembleme helfen uns wirklich im späteren Spiel. Wir müssen wirklich schauen, dass wir alle gut möglich... Ach, das habe ich doch jetzt gar nicht wollen aktivieren. Ah, Menno. Ab und zu finde ich das schon noch ein bisschen mühsam mit dem Umstellen, aber ich vergesse es einfach immer. Das ist mein Fehler einfach. So. Jetzt Jetzt versuchen wir da noch schnell auf den Baum raufzugehen, um uns ein Kisteli schnell zu holen. Kisteli! So, da müssen wir ganz langsam über, sonst gehe ich wieder runter, wie bei meiner 100 anderen Fails genauso. Ganz, ganz langsam machen wir uns auf den Weg dort rüber. Und ich hoffe, es lohnt sich für uns. FP Plus. FP Plus lohnt sich eigentlich wirklich immer. Ich glaube, im Rest vom Wald haben wir plus minus alles durchgeschaut und sonst, glaube ich, erwähne es gerne nochmal, wenn ihr seht, dass ich irgendwo etwas wieder vergessen oder rumstehen lasse. Tönt mich doch darauf aufmerksam machen. Ich bin für jedes Mal auch froh drum, weil alles sehen kann ich nicht. Besonders, ich merke, ich bin auch ein bisschen einer, der gerne ein bisschen schneller spielt oder schneller unterwegs ist. Aber anstatt jetzt da schön rumzuschauen, wie ich es jetzt gerade ein bisschen mache. So, nochmal eine kleine Horde Herzlose. Aber die sind jetzt auch ziemlich easy für uns geworden. Ich würde sagen, die Spritzfahrt hilft uns da gerade am meisten. Oh, auf ein neues! Oh, jetzt können wir mit dem auch noch rumhüpfeln, da. Dann schaffen wir die auch in der Luft noch runterzuholen, die, die in der Luft rumhückeln. So. Ich glaube, wir haben gerade alle auf einmal besiegt mit unserem Spritzpferdli. Okay. I see it. That building up So, ahead. Das alten Herrenhaus. Ja, also, ich würde sagen, ich mache da mal wieder ganz einen kurzen Cut und wir sehen uns doch gerade wieder, wenn es wieder heisst, mit eurem Schweizer eine kleine Runde Kingdom Hearts. Danke fürs Zuschauen und bis in die nächste Folge. Tschüss!